Les trois s'installèrent à l'abri des rochers, en attendant que le soleil disparaisse derrière la mer. Le vent du soir se levait. Et avec lui, le moment de vérité approchait. Le village en contrebas dormait sous un calme trompeur. Les torchers des gardes créaient des halos vacillants entre les toits. Le couvre-feu avait plongé les rues dans une obscurité pesante. Kiba, les ailes grandes ouvertes, testait ses appuis sur le bord du promontoire rocheux. Les plumes de lumière bruissaient doucement sous l'aura qui circulait en lui. Erwin ajustait ses gants, concentré. Erika, elle, fixait Kiba avec un air soudain songeur. Dis, Kiba. Oui. Tu sais, quand tu es tombé du ciel la première fois. Juste avant de m'écraser ma cible et d'atterrir comme une météorite vivante. Tu volais déjà avec ses ailes? Kiba sourit, un peu embarrassé. Oui. Enfin. À peu près. Comment ça, à peu près? Je m'entraînais à voler, tout seul. J'avais trouvé un courant d'air stable entre deux falaises, et j'ai voulu essayer quelque chose de nouveau. Quoi comme nouveau? Kiba rit doucement. Bah, je me suis dit, et si je vais plus vite? Alors j'ai balancé un peu plus d'aura dans mes ailes. Mais beaucoup trop d'un coup. Il fit un petit geste de main qui mimait une explosion. Et là, boum. L'air s'est tordu, mes ailes ont vrillé, et j'ai perdu le contrôle. J'ai traversé les nuages, j'ai crié un peu. Puis j'ai vu la mer, ta tête. Il éclata de rire, complètement sincère. Franchement, c'était un atterrissage classe, non? Tu t'es écrasé sur un criminel recherché en déclenchant une explosion d'aura. Parce que t'as voulu aller plus vite? Ouais, mais regarde le bon côté, je l'ai arrêté. Puis nous nous sommes rencontrés comme ça. Erika leva les deux mains au ciel. Je vais mourir. Je vais mourir avec un gosse kamikaze et un vieux tireur fou. Erwin, qui les observait tranquillement, souffla dans sa moustache. Détends-toi. Statistiquement, tomber 2 fois du ciel d'affilée, c'est rare. Cette fois, je maîtrise. Promis. Erika le fixa encore une seconde. Puis soupira longuement. Si on survit à ça, je veux une prime juste pour le stress. Le vent s'était levé. Doux, froid, porteur de sel et de silence. En contrebas, Nirvel dormait, ses ruelles calmes sous les patrouilles qui arpentaient les toits et les places avec des torchers. Kiba, debout sur le rebord rocheux, ferma les yeux. Ses ailes de lumière vibrèrent doucement. L'aura affluait, plus calme que la dernière fois. Il l'avait apprivoisée. Accrochez-vous. Erika grimaça, mais attrapa son épaule gauche d'une poigne ferme. Si tu rates, je te tue avant qu'on ne touche le sol. Erwin se plaça de l'autre côté, un sourire en coin malgré la tension. Juste comme à l'époque. Sauf que cette fois, c'est un gamin qui vole à notre place. Kiba inspira. Une dernière fois. Puis, il sauta. En plein ciel au-dessus de Nirvel. Le monde tomba sur eux. Le vent hurla brièvement, puis les ailes se déployèrent dans un battement éclatant. Un souffle de lumière blanche fendit l'air, et Kiba s'éleva, porté par son aura. Les plumes de Ryu frémissaient, contrôlées, puissantes. Son corps vibrait, fusionné avec l'énergie du monde. Il ne chutait pas. Il volait. Erika, cramponnée, écarquilla les yeux. Le vent fouettait son visage, ses cheveux flottaient dans tous les sens. Mais elle ne criait pas. Son cœur battait plus vite que jamais. Elle se forçait à garder le visage neutre. Mais ses yeux brillaient. Elle était émerveillée. Et elle détestait ça. C'est rien d'extraordinaire. Erwin, de son côté, ne disait rien. Ses yeux étaient perdus dans le ciel. Une larme qu'il n'avouerait jamais avait perlé dans le coin de son œil. Il se souvenait du jour où il avait été sauvé de la chute par un loup blanc, aux ailes immenses, qui planait dans la nuit rougeoyante. La sensation de voler, d'être libre et d'être sauvé. Ils survolèrent silencieusement Nirvel, glissant comme une ombre céleste. Aucun garde ne les vit. Aucun bruit, si ce n'est le doux souffle des ailes.
Kiba descendit doucement vers la bâtisse abandonnée indiquée par Erwin. Il atterrit dans un nuage de poussière et de plumes dorées, léger, parfait. Ils avaient réussi. Erwin desserra sa prise, tapota l'épaule du garçon. Ryu serait fier. Erika, toujours accrochée, sauta au sol, rougit, et marmonna. C'était pas mal. Je veux dire, tu n'as pas explosé, déjà, c'est une victoire. Kiba, hilar, replia ses ailes qui reprennent la forme d'une écharpe et dit. T'as aimé, avant. Chut.